Jangan banyak bacot, Bang, nih. Tuh, tuh, tuh. Banyak orang turun sekoni. Jangan lupa Subscribe. Subscribe, tekan tombol loncengnya, Dicocol. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Hei! Bang! Hei, berhenti, berhenti! Hei! Hei, berhenti dulu! Berhenti, berhenti! Dah, dumbrang dambreng di kampung orang lo. Lo nggak tahu juragan gua lagi punya hajat. Galak banget, Bang! Oh, iya, dumbrang dambreng, rombongan banyak banget. Bang, kayak gelondongan, kayak cendane. Iya. Roti boy lo pakai dasi. Ini rombongan lo dari mana mau kemana lewat kampung gue? Kudu permisi. Oh, jadi lewat kampung abang kudu permisi, Bang. Main selonong-selonong aja bikin gua kaget. Bikin lu kaget. Iyalah. Bang, maafin aja, Bang, kalau kedatangan aja sama rombongan Abang Adi kurang berkenan di hati abang-abang sama saudara semuanya. Iya. Sebelumnya saya pengen ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Iya. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Diterima aja udah bikin kaget, bikin terima lagi lo. Diterima dengan senang hati mah soal gampang. Kalau lo makan menesan buah kenari, Ya. jangan lo telan sama biji-bijinya. Kalau emang rombongan lo udah niat datang kemari, gue pengen tahu apa tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu apa tujuannya, Bang? Dia mau berenang di danau. Bocah senang banget. Biarin deh, biarin. Marah lo. Diketawain, marah lo. Bang, kata juragan Nae tadi malam, Ah. ada siang, ada malam, Ah. ada bulan, pastinya ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran puaka yang ada di dalam, kagak bakal nih Bang Hadi sama rombongan Ai Anteng datang kemari. Lantaran siapa? Poeka yang di dalam. Poeka yang mana lu? Poeka yang di dalam. Poeka di sini ada dua. Yang satu anak Kang Jahit, yang satu anak juragan gue. Tanya lu Poeka yang mana? Poeka yang mana Bang Hadi? Ah, lu mau ngelamar anak orang kagak tahu. Tadi mah ngomong Eko. Eka Wahyuni. Eka Wahyuni. Oh, Eka Wahyuni. Iya. Siapa nama babenya? Nama anaknya Eka Wahyuni. Ah. Nama babanya Suprianto. Ah. Lu nama neneknya lu tanya, gua tampol. Ah, kalau belum ngopi galak. Oh, jadi anak juragan gue. Anak juragan lu. Bang burung kutilang terbang kawan. Iya. Terbang kawan emang susah ditangkap. Gue cuma mau bilang emang di kampungnya dia nggak ada perawan yang cakep. Bang terbang kawan emang sudah ditangkap. Ditangkapnya setengah mati. Di kampung saya bukan nggak ada perawan yang cakep, Kenapa? tapi Bang Wahyudi sama Bu Eka udah serak di hati. Oh, jadi udah serak di hati. Udah serak di hati. Gimana kasih masuk? Jangan dulu, lalu Jangan. dibayar juga. Oh iya. Jangan dikasih masuk dulu. Bang kagak salah dia beli lemari. Iya. Tapi saya rusak daun pintunya. Kagak salah tuh Bang Wahyu datang kemari, tapi saya puek ada yang punya. Udah ada yang punya, Bu Eka. Udah. Gue pengen lihat siapa yang punya. Nih. Gue ngapain lu? Tuh. Lo belum tau kan Kang Delman ngamuk? Santai aja santai. Tenang, bercanda. Jadi ada yang punya. Oh, ini dia. Bang, kata juragannya cucuk kuburan Cina, Ah. kuburan Islam Bang Hadi yang ngajin. Cakep. Biar kata PK udah ada yang punya, tetep pengen dibekeras, tetep mau jadiin. Bodoh, tetep bekeras mau jadiin. Orang kepalang tanggung. Kagak mau pulang. Kagak bakal mau pulang. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini. Iya. Daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki nih dari kampung sini daripada aja serombongan kayak kesampean. Gua sama rombongan suruh pulang. Lu suruh pulang. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kaki. Colok ya? Action banget hari ini. Gue demen nganterin nih. Maksud gue lu pulang dong, Ngo. Ya, kepalang tanggung. Pulang tanggung bagaimana maksud lu? Bang kata bapaknya Bang Hadi nih, Ah. biar kata baju kepalang basah, Iya. masak nasi sampai jadi bubur. Bener. Biar kata ayam mati bekalan tanah setapak nanti nggak bakal mau mundur. Udah cakep bener banget. Mundur juga. Ngeri, Keras nih. Kok jadi gue yang gemeteran ya? Gitu. Begitu. Beda bang kalau ngomongnya begitu mah. Ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali lu kudu masaknya nyarin di palang pintu. Gue nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Palang pintu. Lu kudu beklain di sini. Bang jangan katanya palang pintu, palang kereta dari malam digarotin. Biar aja. Kalau emang abang maunya begitu sampai mana pun bakal dinurutin. Buset. Gimana nih? Tarik, lanjutin. Maju terus. Lanjutin, Bang. Lanjut. Kali perempuan nih ya. Emang udah nggak sabaran. Tenang, Pak. Bapak jangan tegang. Tenang aja. Begitu. Ya begitu. Piting jepit kerang. Iya. Kerang semuanya lubang batu. Lu pasang kuping lu biar terang. Lu hadepin dulu jawara gue satu persatu. Gue pengen lihat jawara lu. Ini dia lagi. Gue lagi. Dia aja udah nyari. Kurang ajar banget. Ini makanya. Lu jadi masih bekeras mau masuk juga? Eh, gue bekeras ke palang tanggung. Eh bang, duit itu. Eh bang, pantunnya apaan? Semalam latihan bagaimana? Eh bang, kalau lu punya duit jigo jangan lupa lu beli layangan. Iya. Kalau lu mau tahu yang namanya jago nih lihat gue punya mainan. Gue pengen lihat. Musik. Musik. Tuh, jago yang kurus dia doang. Cara makan. Kalau mau tahu lebih banyak datang ke rumah. Oh, latihan silat. Cuci piring. Eh, goblok. Cuci piring lagi. Gimana? Cakep ya? Oh, jadi syaratnya kudu joget. Joget dong, Ngo. Main silat. Oh, silat. Silat. Main pukul. Main pukul. Main pukul dua pukul juragannya nggak usah diraguin lagi. Emang kenapa? Di kampung ini dia juara satu main pukul. Pukul silat. Pukul beduk. Goblok. Yang gue minta jago berantem, bukan jago mukul beduk. Berantem. Berantem. Gue juga punya. Yang mana? Bintang sama nah itu yang 1001. Iya. Berapa banyak abang punya jagoan? Ini jagoannya Bang Hadi bakal ngadepin satu persatu. Yang mana jagoannya? Ya. Gue mau ngapa lu? Enggak apa-apa. Lu tadi habis nunjukin jenggo lu. Iya. Nih sekarang juragan gue nih. Kenapa? Lu lihat pelayanan gue. Oh iya. Bang bulan roe jangan hitung-hitung baca rawnya kudu pelan-pelan. Bener. Nih hari emang lu ngerpong pitung kalau Betawi nggak bisa ngaji dia main pukulan. Oh iya bener. Lu lihat nih. Lu kayak leasing. Bingung. Yang baru jadi kotor tuh. Nggak apa-apa kan dibayar. Jadi gimana? Gimana? Lu lawan gue. Gue geli lawan lu. Jadi siapa yang melawan gue? Gue lawan lu. Ya, lu kagak takut? Ya, gue kagak bakal takut, gue kagak bakal mau tunduk. Nah. Kalau cuma ngadepin kodok buduk. Gue temen ketawa, bego. Bang, kalau duduk mah jangan di tengah jalan. Iya. Biar ketemu kayak kodok buduk mah. Kalau dicium mah kayak pangeran. Bang Wan, cium Bang Wan. Nah, kalau gak dicium sama dia tetanus lagi gue. Bang, tukang lemari kesambar geledek. Ah. Benang layangan kusut tolong urusin. Iya. Jangan coba-coba lu di mari ngeledek, terbaba moyang lu gue mampusin. Baba moyang gue udah meninggal, mau musim juga. Di kuburan Bapak lu kan budak-budak. masih ada di rumah, Bang. Baba moyang! Budak lo! Udah tinggi, dongo lagi. Bingung. Jadi gimana? Gimana apa maksudnya? Gue boleh masuk kagak? Tar dulu! Apa lagi? Ketawa si bego. Buru gue seret nih, rame. Seret. Gue seret. Pisau belati besar tali. Iya. Asap pelan-pelan jangan sampai gompal. Gue nggak mau ngerti nggak peduli nari susu pernikahan lu batal. Ya. Kan? Aduh. Tuh, aduh. Aduh. Dia yang nikah, gue yang repot. Gue yang digampar. Dibayar pakai duit beneran. Nggak ada cerita begitu, dia aja berantem sama bininya. Nanti kita diadu. Sakit bang, pelan-pelan aja. Maunya bagaimana? Pelan-pelan aja, berantem biasa. Main serius? Main serius. Oke. Atau usah pakai gampar-gamparan. Gue tau gaya murid tadi. Kalau nih kalah nih lawan tuh. Lawan, lawan Bang, lawan Bang. Maju lu. Iya. Digituin lu nggak bisa balikin. Tangannya cepet. Ada cara aja buat balikin. Emang bagaimana? Pukul. Lu yang mukul dong. Tuh. Iya. Tuh. Begini kan? Iya. Ini begini. Kenapa begini? Oh. Lagi. Digituin. Gituin. Kagak ngerti, gue semalam latihan nggak dateng. Ini kenapa nggak datang? Mana batu gini gede. Ya Allah benjol. Mau kerja nih gue ntar siang nih. Ayo lagi dah. Gue udah ajarin tadi sama dia. Oke, jadi bisa nih. Iya. Iya. Kalah lu. Iya. Juragan lu nggak nikah. Ya nikah tetap. Enggak berenang di sono. Set. Satu. Lu emang dasarnya dongo. Lu ngajarinnya setengah-setengah bego. Orang mah ngajarin full. Biarin gue yang lawan dah. Lu. Ya lu lagi, gua aja yang gede kalah lagi lu. Lu lawan gue? Ya, gue capek lawan lu. Lu lawan gue. Ya jangan lu lawan di motor lu ditarik lu. Oh, udah diisik. Jadi lu masih keras mau masuk juga? Ya gua mau keras. Pulang, ngapain lu? Emang tuh ngalang-ngalang rumah gedang di pinggir jalan. Biar kata tangan gua potong pala gua lah. Nih Bang Mutar harus duduk di pelaminan. Siapa namanya? Bang Mutar. Bang Mutar mau duduk di pelaminan. Iya. Bang, gue juga tebas. Diambal. Tambah lagi gue gulung. Diumin. Ubi deh gue bongkar. Di kardus. Kardusnya gue kiloin. Semuanya diambil sama dia. Harus dikiloin. Makanya. Eh bang, mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Iya. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Lu ada iklan. Oh. Ada denger gak pantun gue barusan bego? Ada iklan tadi, keren banget iklannya. Ikan sepatu roda ya? Iya. Oh jadi tuh mantan lu? Lagi mantan gue ini. Tang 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 ting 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 tung tung tung. Pala lu ke kentang, badan lu ke cacing, muka lu ke belatung. Pasti tiga biji. Mas. Gua bagi sama lu. Kalau main pala pintu gue dikatain mulu dah. Jangan main maju tebang nih. Tuh, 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 tuh. Jangan aku nama itu. Kagak. Lu dong lo. Pasir lu gituin. Mata orang lilipan. Kagak masuk bego. Iya kan makanya gue kesian sama lu. Makanya gue kayak kuli gitu. Nih, tuh, nih, tuh, nih. Nah. gua lagi. Lu. Ah, nih, Kak. Lu mana? Nih. Nih gua kasih. Nih, tuh. Awas, Bang. Bang, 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 mendingan istirahat, Bang, bang. Mendingan ngaso, Bang, biar gua ngelawan. Eh, sini lu. Udah kalah takut nggak dibayar. Tenang, bego lu. Biarin. Gimana ya? Udah boleh masuk belum? Enak aja lu mau masuk. Yang lu udah pada kalah. Dia mau aja kalah, tapi gua belum. Lu nggak tahu gua di sini. Gua di sini tau nggak tukang berantem. Oh, lu jadi tukang berantem. Iyalah. Biar kang basuh. Ini kayak wajar. Eh bang, lu denger pantun gue? Kue apem rasanya asem. Iya. Baru beli di pasar malam. Biar kata lu tukang berantem, gue lawan sambil merem. Bang, terong warnanya biru. Biru. Ungu. Oh, terong warnanya ungu. Iya. Paling enak, Bang. Iya. Tapi jangan lupa sambal sambal terasi, Bang. Iya. Eh, baju ungu sampai namanya gerak dikit patah tukang ini. Oh. Cakep, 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 cakep. Patahin tulang ikannya, Bang. Eh lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jeli. Buset. Eh musuh kagak ya cari, tapi kalau ada pantangan buat eh lari. Sate, Iya. belinya Keramat Jati. Oh gitu. Lu ngomong gua jangan kate-kate. Takut cekek jadi mati lu. Ah, woi. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Iya, licin. Gue tahu. Gue tadi juga begitu. Makanya gue kalah. Ayo udah kalah nih bang. Sampai kita nikah aja bang, sama janda sebelah. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Aneh, masa lawan sendiri? Gimana? Nah, nanti malam loyo. Oh gitu. Lanjutin bang. Lanjut. Tambahin ya. Eh, lu penasaran? Masih. Bang jalan-jalan ke Bayoran. Iya. Jangan lupa beli kerupuk. Iya. Lu masih penasaran? Nih, cari badan gue yang aku. Nih. Cek, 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 cek. Mana nih? Bang, lawan bang. Bang, bang, lawan bang. Awas. Mau dibantu gue. Gua ambil aja lagi. Bang, stop dulu, Bang. Gua bagi cepet. Enak nih. Ah, dari tadi gua tungguin. Udah lu berantem dah. Dede, namanya Dede. Namanya Dede, kakaknya nggak ada. Eh, ngantung ini jangan sendirian tuh. Tuh. Diam! Diam kamu! Gua lagi tungguin mana ada mana lagi nih nyawer. Ayo ketiga. Oke, bentar, oke. Osborn. Lihat, lihat, lihat. Kan, eh, udah kita kan tuh. Kan tuh menang kan ya. Hidungnya jelek banget. Bang, buat ke rumah sakit, Bang. Ya Allah. Rumah sakit katanya. Eh, itu najis tuh 7 kali lu. Ini makanya tuh, ntar gua mau cuci dulu ntar. Tangannya asem banget. Ini apaan ini? Jadi gimana? Gimana apaan? Udah boleh masuk belum? Hidung gue dikremek-kremek begitu. Asem tangannya. Itu baru syarat pertama bang, masih ada syarat yang kedua. Masih ada lagi. Potong kayu pakai gergaji. Iya. Gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun di kampus ini pada pinter ngaji. Lagu Sike aja pengen dengerin. Oh, jadi masalah lagu Sike. Lagu Sike ini. Ngaji. Ah iya. Bang potong, bang tumbuh ketan jadi uli, ulinya gue udah tapein. Ah. Bertahun-tahun nih rombongan Bang Adi jago ngaji, lagu Sike yang abang minta tolong abang dengerin. Iya, gue ngitung duit dulu dah. Iya. Bang, Cakep. Kagak nyampe. أقم الصلاة على الحبيب وصلاته نور الوتي أنفاس جنات مفاتيح الرحمة نضب اللبيب تصرفة موكب الندى وريل الروح الجديد وتنكرف بالرضوان تنظر على كل القلوب. Gimana bang? Masalah silat udah ya ladenin, masalah ngaji udah ya lantunin. Apa udah boleh masuk? Cukup dah bang. Soal silat abang emang jago, soal ngaji abang bisa luar biasa. Saya cuma bisa bilang bang, manggah bukan sembarang manggah. Buah bini dalap-alapin. Ayam merombongan ya bangga bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini yang darap-harapin bang. Ahlan wa sahlan. Ahlan juga. Rokok kretek dari Semarang. Yang kecil pendek diambil orang. Rokok kretek dari Semarang.